Salam, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat HKBP Makassar dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara yang sedang menderita sakit dan menghadapi beban pergumulan berat saat ini, kiranya Tuhan Yesus memberi kesembuhan kepada saudara. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat-Nya kepada kita. Lau mangarade rohata, mamasuki parminggota, marende mahita sian buku ende nomor 10 ayat 1 ayat 3, di ayat 3 rim mahita jongjong. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia, na tumopalangi dohot tanoon, amin. Martua dohalak na manaon di pangunjunan, ay dung tau sian pangunjunani, jaloon na do tupal hangoluan, na pinarbaga-baga ni Tuhani, tu akan holong roha di ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan di bata, pargogo na suatu dusan, jala pardenggan basa, roh di saleling nileling na doa sini roham, mauliate marohanami tuho, ala diramoti ho hami siana sailaon, sahat roh disadarion, upuji hami maho, ala nong sahat tu hami barita nauli nasian anakmu, Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami, mauliate hudok hami tuho, ala dibangasan dame dohot hasonangan, dilehon ho hatam nabadiai, say asima roham, urupi mahami mangulahon na hidokmu, asahot rohanami, jala tarpangarangewon hami parange nabadia, say ajari, jala pa imbaru marohanami, asalam ias hami rodi hasusudan di bohal nami, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin.
Barende hitasian buku ende nomor 120 sada ayat 10 dohot ayat 5. Tatangihon mapatik ni debata sian patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo. Au do jahu bade batam ninna debatata. Dan jadi marakup au bayanonmu debatam. Patik paduahon. Dan jadi ganonmu jala dan jadi sumanonmu. Manang ahana di banua ginjang dohot na di banua tongaon. Ro di nabagasan aek na dituruni tano. Yang go tunggabe si sombawon manang sioloan patik patoluhon dan jadi dohonon guarni debata yang go suture dalanna ai hona uhumna do sogot akan amar sineang di guarna patik paupaton ingot hamuma pabadiaon are minggui di naonomari maulahamu nasa si ulaonmu ala yang go ari papituhoni ari paradiana di Jehovah di batam doi. Dan jadi homangula anggo dinasadari manang anak ngupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru ro di pinahanmu ro di isini hutani halak pena mangebati hutam ai di naunumare do di topa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana diari papituhoni di baheni do umbahen na di pasu-pasu di bata Jahuba ari paradianan nai jala di parbadiai. Iman sahatna atong rap mangidogu mahitasian Tuhan di bata lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ali Tuhan di bata saya pargugui mahami mangulahon na hombar tu patik ni. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 417 sa ayat 1 ayat 2 di ayat 2 rimma hita jongjong. Atua
Tato poti madosata nagodangi tuado panidi bata, tapa unduk be marohata, martangi yang maita. Ale de bata nami namarasi roha jalamadit nabadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rutu jolom, huhilala hami, rikut tu asini roham disalut hami halak pardosa. Alani idu umbahe na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala huparhato pot hami, tung na jut-jut do hami manimbil sian akadalan munambadia, sungun biru-biru na lilu. Say unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami i. Aidang di halo mohon roham hamatian ni akapar dosa. Alai hamubani rohana dolongo ni roham, asa mangolo. Si sama saluhut hage duhon nami dohot pangalosion nami, marhite pangulum na bersisadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasini roham di hami, marhite-hite panindangion dot hagogo oniton di porbadia, asa tarapul si tutu rohanami manjoho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guar munabadiai. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesani dosata. Adong do dihita situan ni malim na songoni, na hundul lusiamun ni habangsa ni hatangoman di banua gincang. Di baheni, tarbaheni ibana do panguluhon ro di ujung na akan asandok rotu di bata, marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong, asa ditangiakon na sida. Hasangapon madidi bata na di ginjang. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 490 ayat 1 sahatu ayat 2.
Tabege mahatani debata turupo epistel di mingguta sadarion, imana tersurat di Amos 5 ayat 10 sahatu ayat 27 tajahama margati sorin. Judul perikopna lumba-lumba taringot tu ari uhum na jonogi. Marjea manasida akan mengapian di ari ni Jehoba, tung ahala babuna siani, haholomon do ari ni Jehoba, dada hati uron. Daha holomon tongon ari ni Jehoba, jalan dada hati uron, hagolapon do, dang marsinondang. Ainang pedipelehon hamu tuawa kapelean si tutungon, dohot pelean si panganon, dang lomoro haku disi. Pelean hamauliateon sian penahan muna pamueon pe, dang parduli audisi. Jadi margiling-giling masongon aek umi, jala hati goran songon sungai na soolo marsik. Atong usungon muna maundung-undung ni raja muna rodi ojahan ni gana-ganaan muna, tole bitang ni debata muna, akan nabinahin muna dihamu. Ima sahatna martua doakan natumangihon hata ni debata jalanau peopsa. Amin. Tabegema marende kor paropuan Debora.
Marende hita sian buku ende nomor 494 ayat 1 ayat 2 di ayat 2 rima hita jongjong. Tindakon maha porseau tai songon nahina tindakon hidongata saha porseau di sanduk portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan na tumo palangi tohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ne debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon di si Maria naga begabean sianton di parbadia andoran suabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman ni silatus na mate tarpaja lo ibana di hau pinor silang na tua tuban motoru dung ditanom na mulak mangulu diari patoluhon na mana itu surgu lahun dudu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di si maibana pai mamula sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jalarung sada huria nabadia, huria atau paniala Kristen akan nabadia, doh diasani dosa, doh dihataina mando, mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate, doh dihangoluan nasura sudah. Amin. Tabegema marende kor ama Ebenezer.
Tabege matik ting di minggu ta sadarion. Warta Jemaat Minggu 12 November 2023 sebagai berikut. Topik minggu kita adalah Masih Pauli Wulian Manomu Haroroni Tuhan, atau saling membangun dalam menantikan Tuhan. Pertama, nama minggu. Nama minggu kita hari ini adalah minggu ke-23 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. Keenam, kesekretariatan. 61, pada hari ini Minggu 12 November 2023, kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk kategori AMA HKBP Pusat. 62, pada hari Minggu 19 November 2023 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar sebagai ucapan tanda terima kasih kita atas pelayanan Pendeta Uco Fernando Utasoid MTH di HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 7. Pelayanan, ibadah atau kebaktian wilayah. Di wilayah Galilea, hari Selasa 14 November 2023, di rumah keluarga Bapak Sintua RD Siahaan, SE, CTC, Ibu NC Boru Marpaung, tempat gedung sekolah minggu. Di wilayah Efesus, Rabu 15 November 2023, di rumah keluarga Nyonya Kombes P. Aritonang, Ibu WE Boru Siahaan, tempat Jalan Todopuli 5 nomor 56. Seluruh kebaktian masuk pukul 19.00 WITA. 8. Pengumuman 8A1 kebaktian minggu di pos pelayanan Goa. Pada hari ini Minggu 12 November 2023 akan dilaksanakan ibadah minggu di pos pelayanan Goa bertempat di Gereja Toraja, Laki Padada, Sungguh Minasa. Alamat Jalan Malino nomor 40, Sungguh Minasa. Masuk pukul 17.00 WITA sesuai hasil keputusan sermon Parado. Kategori remaja HKBP berangkat untuk mengikuti ibadah tersebut. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. 8A2, pelayanan pendeta resort. Pada hari ini Minggu 12 November 2023, Pendeta Rich Johnson Simamora MTHMM, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, melayani firman Tuhan di Gereja HKBP Tamarunang. Tuhan Yesus memberkati pelayanan hambanya. 8A3, undangan panitia pesta ulang tahun dan pesta Gotilon HKBP Tamarunang. Pada hari ini Minggu 12 November 2023 dilaksanakan pesta ulang tahun dan pesta panen atau pesta Gotilon di HKBP Tamarunang, dan sesuai hasil keputusan sermon Parlado, punguan perempuan pada hari Kamis berangkat menghadiri undangan tersebut. Tuhan Yesus memberkati. 8A4, jadwal kebaktian Pesta Natal 2023 dan Tahun Baru 2024 Gereja HKBP Makassar. Jadwal kebaktian Pesta Natal dan Tahun Baru dapat kita lihat di lembar warta jemaat masing-masing. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Pertama, Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. Kedua, Nyonya Sintua B. Banjarnahor JG Boru Manulang. 3, Nona Parulian Boru Pasaribu. 4, Bapak AH Manurung. 5, Nyonya Winai Bahu KR Boru Pasaribu. 6, Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. 7, Nyonya Sintua Kagultom CH Boru Pardede. 8, Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. 9, Bapak M. Tambunan. 10, Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. 11, Ananda Gamaliel Gabe Hutapea. Dan ke-12, Sintua Dr. Andus M. Sinaga MBA. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberi kesembuhan kepada jemaatnya.
C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran dan baik ulang tahun, kami ulangi, daftar jemaat yang berulang tahun kelahiran maupun yang berulang tahun pernikahan, daftarnya dapat kita lihat di lembar warta jemaat tangan kita masing-masing. E. Pemakaian gereja dan daftar donatur pembelian lahan gereja HKBP serta laporan keuangan, seluruhnya dapat kita lihat pada lembar warta jemaat di tangan kita masing-masing. Demikian warta jemaat. Marende mahita sian buku ende nomor 720 tolu laos tapasahat ma peliata sada a dohot sada b. Pakai ma
mararga bei tumpogos pedison manang sonang tahe marsikatung Tuhan sasudi orang hui utondang me lirikon togu mantu lature. Martangi yang mahita, dipuji jala disobahami maguar oleh Tuhan, namar muliai disandok asini roham, nama notong di perdalanan di ngolu nami, tarlumobi di bagasan minggu napi narbadiamon oleh Tuhan, di paluas hodo pehami, di naro manoba dohot, madok hamalateon ni rohanami, marhite pujian dohot tangiang nami. Say jalo mayale Tuhan, gabi uap na husus di colom, nang nuaing peale Tuhan, nang hutangi ho kami, hatam, rupi jala pargogoi mahami marhite todim asala baga sale Tuhan pangatusyon nami taringo tu hatam jala uhanguluho kami may di pardalanan nami si kanupari atonggo di ho mahami ale Tuhan mangasahon gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amen. Horas maamang inang hatan ni debata di hita nama makulingi hita di bagasan mingguta sadarion iman atar surat di buku sada Tesalonik bidu 5 mamukas yang ayat sada 1 ayat 10 sada. Sada Tesalonik bidu 5 mamukas yang ayat sada 1 ayat 10 sada. Uja ahami ma songnon mahatan ni debata. Alai dang pola suraton tuhamu alea kadongan taringok tuktikina doho sadiharina. Ai diboto hamu do takas nasongon panak koborni do haroro ni ari ni Tuhani. Ai molo di dok halak dame do jala mara so adong disima topu tahop tunasida hamaguani. Songon pabebeon tunah gabe-gabean jaladang adong haporusan nasida. Alai hamu alea kadongan dang tung di bagasan naholo pamu sotuk hatiuron ari hamu songon panakko ay saluhu na do hamu anak hatiuron jala anak harian dang sian borngin hita manang sian haholomon atong say unang matarpodom hita songon kanaleban say dungo mahita jala marrohan atorang ay borninido tarpodom akka namodomi jala borninido mabuk akka namabuki alay anggohita na sian arian marrohan na torang mahita tasolukon mahaporsyaon dohot haholongon songon baju partahanan jala tajujung mapakirimon ni rohan ni haluaon aidang dipadiri debata hita bahen sirimasan alay naeng madapotan haluaon hita marhite sian Tuhatta Yesus Kristus naung mate humokop hita asasadok mangolu hita rapdohot ibana manang nadungo mangolu dope hita manang naung modompe dibaheni say marsipaingotan mahamujala marsipauliulian songon naung binahen muna. Ola ni masaha na hujahami madibagasan bahasa Indonesia 1 Tesalonik 5 ayat 1 sampai ayat yang ke-11. Tetapi tentang zaman dan masa saudara-saudara tidak perlu dituliskan kepadamu, karena kamu sendiri tahu benar-benar bahwa hari Tuhan datang seperti pencuri pada malam. Apabila mereka mengatakan semuanya damai dan aman, maka tiba-tiba mereka ditimpa oleh kebinasaan, seperti seorang perempuan yang hamil ditimpa oleh sakit bersalin. Mereka pasti tidak akan luput. Tetapi kamu, saudara-saudara, kamu tidak hidup di dalam kegelapan, sehingga hari itu tiba-tiba mendatangi kamu seperti pencuri. Karena kamu semua adalah anak-anak terang dan anak-anak siang. Kita bukanlah orang-orang malam atau orang-orang kegelapan. Sebab itu baiklah jangan kita tidur seperti orang-orang lain, tetapi berjaga-jaga dan sadar. Sebab mereka yang tidur waktu malam, dan mereka yang mabuk waktu malam. Tetapi kita yang adalah orang-orang siang, baiklah kita sadar, berbaju jirahkan iman dan kasih, dan berketopongkan pengharapan keselamatan. Karena Allah tidak menetapkan kita untuk ditimpah murka,
tetapi untuk beroleh keselamatan oleh Yesus Kristus Tuhan kita yang sudah mati untuk kita, supaya entah kita berjaga-jaga, entah kita tidur, kita hidup bersama-sama dengan Dia. Karena itu nasihatilah seorang akan yang lain dan saling membangunlah kamu seperti yang memang kamu lakukan. Sampai sedemikian jauh pembacaan firman Tuhan. Di hitanani holongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus, adong dosa ada pengalaman nama cai arga di tiki makubasi hami ima di distrik 2 Silidung di HKBP Pakpahan. Jadi adong dosa ada pagaran nami ima HKBP Lubas Sormin. Jala di tiki masuk tu sada hutaon pagaran nami Lubas Sormin. Adong do di sada jabu di tebok nai di surat to di sida kuboto sak sonari adong do petulisani di dok parhase yang matiki. Gunakanlah waktu. Jadi mamereng tulisani nan di surat to di teboki di tiki molo masuk di tu bagasan hutai molo masuk sian HKBP Pakpahan berarti sian Lubas Sormin tu kiri maibana masuk matu tu hutai molo hea hita soni tusi manang marhuta di si pasti do tabo to songon dia kondisi nai. Jadi di tiki majahai macai luar biasa do adong na pinatorang na pinasingo na marhite hatai molo ganu pakkana majahai na madok parhase yang matiki. Di tiki masuk tuh hutai berarti dipaingot hita arganai tiki, artinya waktu itu tidak akan datang, artinya kesempatan itu tidak akan datang kedua kalinya. Maka selagi ada waktu mari kita menggunakannya dengan baik. Seperti itulah makna daripada tulisan itu. Dan hal itu sebenarnya adalah hal yang baik mengingatkan para pembacanya. Nang akapangisi ni hutai, nang songok kami peditiki makobasi mololau tuh pagarani. Di sima neng dipaingot hita di bagasan parnguluatta saha tutikyon buhado hita mangalapati tikita asagabe tiki namarguna naboy tapake di aka ulaw na denggan. Alam memang kita tidak dapat berangkat ataupun kembali lagi ke waktu yang lalu, tetapi kita harus berjalan ke depan dan melihat apa yang telah kita lakukan di dalam kehidupan kita itu, apakah itu sudah berguna, berdampak dan membangun di dalam kehidupan kita. Jadi di tiki di bagasan topik ni minggu pe didok masih pauliulian manomu haroron ni Tuhani nang dihata na hujaha di nalalau tu pagarani isa ada si pasingo doi nalaho mangarahon akajol mana majahana asa diboto tikina. Mungkin akapangula molo diboto di tiki majah akapangula nalaho tu hauma diboto tikina toktong ibana di bagasan haringgason mangula aka ulonna. Mungkin dihutai molo dijah aka ama na se toktong lalap di lapo mula matu lapo mula masyal lapo lau matu bagas na dipature maka ulonna. Berarti godang do sebenarnya kasih pasingot molo bagas dilapati hata na adong di jabuni ruasi. Jadi nama dok parhase yang matiki. Jadi hatau pe di tiki topik minggu di pasaha tu hita nama dok masih paululian manomu haroro ni Tuhani manang di bagasan Indonesia mengatakan saling membangun dalam menantikan Tuhan amang inang nani holongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus sada suku-suku na semajak jo doon naga bisa ada pertanyaan saat tu tikion nama dok andi gan rodo tiki haroro ni Tuhani memang dang tabereng jaladak kia hita marnida songo dia do ari ne debatai. Alai songo kita nanunga makapor she Kristus nanunga palua ho kita ibana nanunga mate jala hehe jala bongo tu harajon na tu banua gijang adong baga-baga na pinasaha na tu hita asa hita makapor she ia molo hita di tonga-tonga ni portibion parsatokinan do ikom managam do hita di ari na pinarade ni debata di ari pa dua lihon naro ibana tu tonga-tonga ni portibion dinalaho manguhumi halak na mangulu doho na mate nang ido sada panidangyot di konfesi nang hita peditik kita hati dakon haporsyotai tadok do ia akan datang kedua kalinya untuk menghukumi orang yang hidup dan yang mati. Itulah kepercayaan kita. Itulah dasar kita bisa melihat dan mengimani sekalipun kita tidak melihat, tapi kita percaya bahwa apa yang dijanjikan oleh Yesus adalah sebuah kepastian. Maka kalau kita melihat banyak orang-orang yang berajibaku melakukan segala penelitian, ramalan dan lain sebagainya mengatakan kapankah datang ari haroron itu Tuhan Yesus napa dua halihoni. Dan di si sebenarnya unokna
Naiko kita mamereng kapan waktunya, kapan tahunnya, kapan dia datang, bagaimana caranya. Bukan di situ sebagai orang Kristen. Alai marhite hatani debatan tatangihon di bagasan mingguta sadarion nang marhite surat na sinuraton ni si Paulus tuhuria Tesalonik na mengajar hok kita asa hita toktong marjaga-jaga para dehon diri di bagasan haporsiaon dohot pakirimon nang pedang tari dadang mernida hita songot dia ari sogot hari panghuman ni debata. Ketika dia datang kita tidak tahu, tetapi sebagai orang percaya kita harus mengimani itu dan berpengharapan bahwa waktunya Yesus akan datang ke dunia ini untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Dan yang menjadi pengharapan kita sebagai orang percaya, kita akan bersama-sama dengan dia dan nama kita akan dibaca. Kita akan menjadi pewaris daripada kerajaannya. On masada latar belakang songot dia, si Paulus paingoton pauliulihon akaruas na adong di Tesalonik, ala memang masa do sada pemahaman nasala di nasida, ditiki nasida maka porse Jesus nagabi si palua nasida, ale adong nalipe nasida manada songod dia haroro ni debata. Mulut ajaha amang inang do naposo bulung na ni holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus, pola do mabiar nasida ditiki godang aka dongan nasida nanung ngajumolo manadikon nasida. Mereka mengatakan bagaimana ini orang-orang yang kita kasihi sudah terlebih dahulu meninggalkan kita, bagaimana dengan kita. Ido makana didok si Paulus di sada Tesalonik 4 ayat 10 tolu alay nang matakas botoon muna ale akadongan taringo tu akanang modingi asa unang marsak kamu songon akan naleban kalian menjadi orang yang tidak memiliki iman ketika ada orang yang meninggal, orang-orang yang kalian kasihi pergi meninggalkan kalian. Itu persoalan pertama yang ada di Tesalonik. Mereka menjadi putus harapan dan melihat ini sudah meninggal, orang yang kita kasihi meninggal, bagaimana kita. Mereka menangisinya tidak lagi dengan marhite haporsyaon. Ale gabililu haporsyon nasida manada taringo tu haroro ni Kristusi. Na paduahon ditiki di bereng nasida di bereng si Paulus sebuah pemahaman yang salah di jemaat Tesalonik ini. Mereka mengatakan iya hari Tuhan akan datang. Maka mereka menjadi orang yang bermalas-malasan dang beh nasida mangula. Ala sayholan na paimaimaon neng Roma Tuhan Yesus isom mahita marpungu di som mahita paimaho Tuhan Yesus neng roi. Inilah makanya Paulus ingin melihat ini adalah persoalan yang harus diberikan pemahaman dan harus diberikan pencerahan kepada jemaat yang ada di Tesalonik. Asa unang salah paham nasida manada taringo tu haroroni Tuhan Yesus na paduhalihon manang ari parausia. Karena banyak mereka yang tidak bekerja lagi. Banyak mereka yang akhirnya berdiam diri lagi. Tidak menunjukkan identitas mereka sebagai orang Kristen yang harus bekerja, yang harus tetap berbuat seperti yang digambarkan oleh Paulus ini sebagai orang-orang terang nama jalo haluon nasida debata ikut dodasida pataridahon hadirion nasida yang berbeda dari orang-orang yang ada di sekitarnya, melakukan kebenaran, melakukan keadilan, melakukan holong ni roha di tonga-tonga di parmuluanna. Jala on mana neng di odolhon si Paulus tu nasida. Dang di pabua si Paulus makana di ayat sadai di dong alai dang pola suraton tu hamu ali akadongan taringo tu tikina do sadiarina. Ala nunga di boto hamu songo dia haroro ni Tuhan Yesusi, haroro ni Tuhan tu tonga-tonga ni portibion sama seperti panak kobor ni do harorona. Dang adong na uboto adigan partikianna. Ay dang adong panakko na pabuahon neng roi bana tujuh buat manang idok inang neng roi jab dua da ina. Dang adong Dang adong nama dok songoni alai neng dohonon ni si Paulus marhite poda ni ibana si pasingo ni ibana tu huria Tesalonik asa toktong nasida marjaga-jaga aka pangisi ni bagasi nariko si pikiron nasida ahadu si parhadeon asa manudati aka panakoi ro bongo tu jabuna nang songona kaina de ngai bereng pitu ditiki neng modo ngai bereng mulak tu podoman ale hira dang porse berohan lau muse diulakon ulu do hita sonia tenang tulu heli ulu lau tu tapi nga jelas isukun muse tu amata nge kuci hobitui unga lau muse natai. Artinya inilah kenapa Paulus mengatakan
bahwa dang pola suraton ale akadonga tarengo tutikinan digar ro ainu ngai boto hamu songo dia haroro ni Tuhan Yesusi songo panakobor ni do harorona. Alani ini do ni si Paulus asa toktong marjaga-jaga pangisi ni bagasi ahado na perlu si paradeon laho manudati panakoi asa unang masuk tu bagasna. Songo ni maharoro ni Tuhan Yesus padua halihon. Dang riko tabo tu adigan tarengo tutikina manang sadi harina. Ido makana tahati dakon di hataha porsyotai na ikon ro ibana padu halihon. Dang didok tahun 2040 ate songon aka nanungga dibahen aka kajian ilmiah tahun 2024 2020 seperti tahun yang lalu 2045 akan datang nanti akhir zaman dan lain sebagainya. Di situ tidak ada, tidak seperti itu. Dang pola hita dinalaho majujurari maboto adigan roni Tuhani narikot ahado pangalaho na perlu si paradeota dinalaho manomu-nomu haroro ni Jesus na padua halihon. Dungi didok si Paulus ma ditikinu ngatakas hita maboto haroro ni Tuhani songon haroro ni panakkobornin manang songon seorang perempuan yang tidak tahu kapan datangnya hari bersalinnya dan itu dang boy dipasidingi. Berarti sebuah kepastian. Haroro ni debata adalah sebuah kepastian, kedatangan Yesus kedua kalinya adalah sebuah kepastian. Dan Paulus menggambarkan itu seperti seorang perempuan yang sakit bersalin. Dia tidak akan bisa menghindari sakit bersalin ketika itu datang bagi dia, ketika hendak dia melahirkan. Dia harus menerima keadaan itu. Dan itulah dengan kita. Maka kita harus bersiap dan tidak dapat mengatakannya, oh tidak bisa datang hari Tuhan itu, hari penghakiman Tuhan di tengah-tengah bumi ini. Tidak. Tetapi bagaimana kita agar boleh melihat ketika Paulus mengajarkan ketika kau menyadari dan mengetahui hari kedatangan Tuhan itu seperti panakko borngin songotopu aka songon didok di ayat tolui songon pambebeon tu nagabe-gabean jalana dang adong haporusan nasida berarti apa yang diminta bagi kita mulonakanin songon ina say sikop manang langsung do ibana marnida ahado yang bisa dikunci ketika sudah mau tidur. Dia akan berwaspada, berhati-hati melihat kunci terkuncikah, pintu terkuncikah dengan baik, jendela dan lain sebagainya, kompor sudah matikah dan lain sebagainya. Dan inilah juga Paulus menasehati. Cara kita bagaimana? Jadi masongon anak ni debata, nama ngolu di bagasan hati uron. Alani huria Tesalonik nung ngatakas uboto taringo tu haroro ni Jesus na paduhalihon. Pabuana pasti do Tuhan Yesus naromuse holatikina naso diboto dibuhay apostel Paulus ma di bagasan na pahoton haporsyon nasida na mangajari nasida asa toktong nasida gabe anak hatiuron mulo tabereng di si amang inang nani holongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus hata ari martudu-tudu do tu ari ni Tuhan na paimay mahon tiur dohot arian imatik kina marjaga-jaga. Kalau dikatakan di dalam bahasa Indonesia dikatakan kita adalah anak-anak terang dan anak-anak siang. Dan ini ingin mengatakan kepada kita bahwa hita mananigoar songon anak hatiuron songon halak Kristen dia dopan tu anak haholomon. Padohanon namandok pabo tu akahalak na porsea nama ngolu di bagasan Yesus Kristus ikon mapataridahon hadiron na seperti anak-anak terang. Anak nani halomohon ni Tuhan Yesus marhite nanunga tajalo haluaw nasian ibana. Maka kita jangan tarpodom unang tarpodom ikodo mangarade diri. Manotong mangarade diri. On masada identitasta. On masada na ikon si ulahonota di bagasan parnguluata si ganupari. Gabe halak Kristen na burju. Di haporsyon dot holong ni roha diuduti si Paulus mamuse di ayat 6 dot ayat 8 dung manotok kita mangarade diri hape mangarade dirion dang holandisi batasna ikon do ditiki mangarade diri hita dinalaho paimay mahon haroro ni Tuhan ikon takasma mangulay di aka pangalahota songon anak ni Tuhan na pataridahon ha Kristeno tana burju ha porsyota dohot holong ni rohata tu debatanang tu akadongata. Maka kalau kita lihat di sini amang inang nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus
Pandohan hata dungo manang berjaga-jaga marlapatan dodang modom. Berjaga-jaga, mangulu, manatap, waspada, was-was. Molo dungo di dok lapatan na ima hadirion na manotong mangarade diri di bagasan kesiapsiagaan. Paimahon haroroni Yesus na padua halihon. Macetakas doon hea di dok Tuhan Yesus di parupamaan na 5 perempuan bijaksana dan 5 perempuan yang bodoh. Bagaimana 5 perempuan yang bijaksana selalu bersiap-siap dan berjaga-jaga dan pelitanya tidak padam. Tapi ketika 5 perempuan bodoh itu terpodom ibana, habis minyak dalam pelitanya, ditikiro pengantini dang boy-boy ibangat bongot di dalam perjamuan menikah itu. Dan ini juga mengajarkan ketika Paulus mengatakan dungo, berarti na iko dohita manotong kita siap sedia. Paimahon haroro ni Yesus na padua halihon. Ia hata marrohan atorang berarti iko sadar dohita mangarajai diri menak marpikir. Jari neng dohonon ni Apostel Paulus asa unang tarpodom songon halak nasay modom. Imana kanin di bahin ibana sebuah pemahamannya unang tarpodom songon halak na babu. Mulu halak nama buk dangi boto ibana dia do bornin, dia do arian. Langa holom, pikirannya pun tidak lagi terjaga. Nah karena itulah Apostel Paulus mengatakan unang tarpodom songon halak nasai modum jalamian di haholomon. Orang yang berpesta pora seperti orang yang mabuk. Tetapi bagaimana kita manulukon haporsyota haholongon dok manotong marpakirimon ni roha di haluau nasian debata. Alaniahama. Kenapa Paulus begitu menekankan ini? Berjaga-jaga, jadilah menjadi anak yang terang. Ingatlah kau bukan anak dalam kegelapan, tetapi kita adalah anak-anak siang, anak-anak yang terang, yang harus menunjukkan jati diri kita. Terang itu, bila dia bersinar di dalam kegelapan sekalipun dia akan terlihat. Dan ini menjadi hal yang perlu kita renungkan. Kehidupan kita apakah kehidupan yang membawa terang di tengah-tengah kehidupan kita pada saat ini? Dan mengapa Paulus begitu menekankan sebagai orang-orang yang telah menerima keselamatan yang daripada Tuhan, kehidupan kita harus berjaga-jaga, waspada, mangarade diri, alaniaha, ala sakap ni debatatu akana porsea, dang nanaing sirimason. Tuhan tidak ingin kita mendapatkan penghukuman, tetapi Tuhan menginginkan kita untuk mendapatkan keselamatan. Itu mengapa dikatakan oleh Paulus di ayat 9 dan ayat 10, aidang dipadiri debata hita bahen sirimasan, alai naing madapotan haluaon hita marhite Tuhan Yesus, nanunga mate humokop hita. On mananeng tabereng argana, bahwa Tuhan tidak menginginkan kita sekalipun untuk menjadi orang yang mendapatkan penghukuman dari Dia. Tetapi Dia ingin kita semua selamat. Itu mengapa Dia merendahkan dirinya menjadi seorang anak manusia, menebus kita. Dia menjadi korban perdamaian bagi kita. Dan Dia tidak ingin kita binasa. Maka itu yang dikatakan oleh Yesus, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Bahkan ketika Nabi Hezkiel juga mengatakan, Tuhan tidak menginginkan kematian orang fasik, tetapi kematian bagaimana orang itu bertobat dari kelakuannya. Berarti yang kita harus lihat di sini, bagaimana cara Tuhan napaluho kita nama cai luar biasa di si mana neng tabereng iko dohita gabe akahala Kristen natoktong mangolu di bagasan hati uron mangarade diri unang tarpodom parhase yang tikim aladang tabotu manang sadiari Tuhani mangalap hita. Kita tidak tahu bagaimana Tuhan datang ke dunia ini. Maka apakah cara kita? Maka dengan tegas ayat ini mengatakan, nang didoksi Paulus muse asahita tasolukon mahaporsyon dohot haholongon songon baju pertahanan jala tajujung mapakirimon ni rohani haluaon. Atau di dalam bahasa Indonesia dikatakan, tetapi kita yang adalah orang-orang siang baiklah kita sadar berbaju jirahkan iman dan kasih dan berketopongkan pengharapan keselamatan.
berbaju jirahkan. Prajurit di dalam kekaisaran Romawi, bila dikatakan berbaju jirahkan, mereka akan memakai perlengkapan perang yang menutup organ-organ vital mereka ketika ada musuh ingin menyerang. Maka mereka akan memakai baju jirah yang terpakai dari tembaga ataupun yang tidak dapat ditusuk oleh lawan. Mereka akan memakai itu baik dalam topi, baik yang ada di dalam dadah mereka. Dan Paulus menggambarkan ini, berbaju jirahkan. Berarti baju jirah kita adalah iman, baju jirah kita adalah kasih, dan baju jirah kita adalah pengharapan keselamatan. Inilah yang harus kita pakai sebelum Yesus datang kedua kalinya untuk menghukumi orang yang hidup dan yang mati. Selagi waktu Tuhan masih memberikan kesempatan kepada kita, ini yang harus kita kenakan. Kenapa Paulus mengatakan ini? Agar kita berbaju jirahkan iman. Karena melalui imanlah kita dapat mengetahui dan mempercayai, meyakini akan hari Tuhan itu. Jelas do amang inang nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Didok di Heber 10 sada ayat 6. Alai anggo somar haporsiaon dang tarbahen halomoan. Ai halak namanda poton debata ikon di haporsiai. Adong debata laus ibana do silehon upa tu akka nama jalahi ibana. Nama jalo haluauni naiko bongo tu surgo sabulot tai tu harajaon banua gijangi ima jolma yang memiliki iman. Maka bila di dalam Heber 10 sada ayat 6 didok alaina anggo somar haporsyaon dang tarbahen halomuan. Alani ido makana didok di bagasan pangukapon. Setialah engkau sampai mati, maka aku akan menganugerahkan kepadamu mahkota kehidupan. Orang yang setia sampai mati, cluenya itu, kuncinya itu ketika dia tetap mengimani Kristus. Di dalam situasi apapun, dia tidak akan pernah meninggalkan iman kepercayaannya. Maka itulah iman yang harus kita pakai. Itulah iman yang harus kita tumbuhkan. Itulah iman yang harus kita jaga. Iman itu bisa bergeser, kepercayaan kita kepada Kristus dan pengakuan kita kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Dan bagaimana juga kita mengatakan dia akan datang kedua kalinya ke dunia ini bisa bergeser. Kita lihatlah amang inang. Begitu banyak penelitian ilmiah yang mengkaji kapan datangnya akan hari Tuhan ini. Banyak mengatakan itu tidak ada. Itu seperti cerita dongeng. Apalagi ditambah dengan segala teknologi yang begitu maju sekarang. Bahkan generasi muda kaum milenial sekarang tidak mempercayai ini lagi. Mereka hanya beranggapan bagaimana masa depan itu baik, pekerjaan mereka baik. Tidak lagi berbicara tentang hari Tuhan. Maka inilah perlu bagaimana kita menjaga iman kita ini. Menjaga iman ini juga bisa membuat iman kita terseret, terkikis ketika kita juga di dalam kesakitan, di dalam pergumulan hidup. Ini juga yang dihadapi oleh jemaat Tesalonik dan beberapa surat yang disuratkan oleh Paulus kepada jemaat yang lainnya. Kepada 13 surat yang pernah ia tulis di dalam perjanjian baru. Karena banyak iman mereka bergeser kepada Kristus karena begitu sakitnya mengikut Kristus. Maka mereka tidak menjadi orang yang setia. Maka inilah mengapa Paulus mengatakan berbaju jirahkanlah iman. Iman itu akan tumbuh, iman itu menjadi kokoh ketika kita boleh menjaganya. Ketika kita mempercayai akan firman Tuhan. Ketika kita menjadi orang-orang yang konsisten di dalam hubungan kita kepada Tuhan. Kalau kita tidak konsisten, kitalah menjadi orang yang kecolongan. Yang bisa seperti pencuri masuk ke rumah kita ketika kita tidak melihat mana yang belum terkunci, yang terlalap kita, dan tarparhasia kita di kita. Alani maceriko doha porsion tahun. Tapauliuli, kita tumbuhkan, kita menjadi orang yang konsisten komitmen terhadap iman kita. Begitu banyak zaman sekarang yang menyeret kita untuk meninggalkan Yesus sebagai juru selamat kita. Dan kedua dia katakan kasih. Mengapa ini kasih? Kita lihat kalau kita hubungkan nakanin amang inang. Di bagasan turpuk epistel tanakanin. Buasa tung palakaras si amos madok. Dang wahau lo mohon peribadahanmu.
Aku tidak menginginkan persembahanmu. Aku tidak menginginkan puji-pujianmu. Kitab Amos itu begitu keras menelanjangi buruknya orang Israel pada konteks Nabi Amos. Karena apa? Mereka melakukan ibadah dan rutinitas mereka kepada Allah hanya formalitas. Melupakan keadilan, melupakan kebenaran, dihalupahon holong di tonga-tonga di parnguluanna. Dang i naum rimikot di patarai dohok kamu hamu songon na beribadah, HP di parnguluan muna, dang di patari dohok kamu hadirion songon anak ni di bata. Alani i unang saya tadok naing lau au tu banua gijang naing bongo tau tu banua gijang surgoi surgo hasonangan. HP hita dang tapatari dahon hinauli ni banua gijangi di tonga-tonga di parnguluatta. Harus kita ingat dunia ini adalah kerajaan Allah yang pertama. Maka kerajaan Allah ini harus kita wartakan kasih di tengah-tengah kehidupan kita. Karena ketika kita menunjukkan kasih kita, keadilan dan kebenaran di tengah-tengah kehidupan kita, itulah gambaran di surga yang harus kita nanti terima. Holong ni roha do anadong di surga hasonangani. Las ni roha do na adong di san. Alani iko do patujolona hita mangulahoni di tonga-tonga ni parnguluatta. Sai jok do tadok hadiriota songon halak Kristus tahati dakon hita di nama dok Tuhan Yesus ropa du halihon taha porsep marpakirimo kita na iko boy hita bongot di harajonna hape lupa hita mangulahon holong ni roha terlalap hita. Inilah yang menjadi sebuah perenungan bagi kita. Dan yang terakhir, berketopongkan pengharapan dan keselamatan. Maka inilah yang menjadi sebuah hal yang luar biasa bagi kita. Bisan dilehon debatado di hita tiki parasian. Nang ditiki ngalu pesonari pakilalaan. Godang akka parukilon. Unang mitok pakirimon. Ala jol mana toktong marpakirimon tu debata. Nang pehacit godang aka hamaolon na di taon ibana di tonga-tonga di Portibion. Alay iko dohonon ni ibana do tutod dina turohana bahwa dunia ini bukan tempat terakhir saya. Pengharapan saya ada di dalam kerajaannya. Maka itu mengapa Paulus mengatakan dalam 3 hal dikatakannya yang terakhir itu pengharapan keselamatan. Karena itu maka dikatakan oleh Paulus lah di bagasan di ayat 10 asa sadok mangolu hita rabdohot ibana manang nadungo mangolu dope hita manang nang mo dompe kita menjadi orang yang sudah siap sedia ketika mengenakan kasih ini, ketika mengenakan iman kita dan mengenakan pengharapan keselamatan yang daripada Tuhan. Alani amang inang remaja na posobulung nani holongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Molo didok di bagasan topikta di mingguon masih paululian manomu haroro ni Tuhani atong taargahom ma pakkokopon ni debata nanunga paluahok kita parhase yang matiki dang taboto adigan panjowon ni Tuhani na ikodohita gabe ianakonna menjadi anak-anak yang terang unang tarpodom hita pakke tikim sian Tuhani aitung hatop laosal pude ima didok di bogasan bukende tananeng taede nanon dia maarta dia mana adong dihita tading doi dang adong naboy tabuan manangaha ditiki molomate hita ale ahado na tabuan hapor syaut tai holong tai keselamatan kita itu yang akan kita bawa alani unang marnaleba mari topoti urupi akan nadangol ulahon aka ulahon na denggan di tonga-tonga ni parngoluata ay ido anak hati uron. Ikon marsinodang do palitota. Selagi Tuhan masih memberikan waktu kepada kita, lakukanlah yang terbaik. Karena hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Mari berbuat yang baik. Mari melakukan hal-hal yang baik. Ingatlah, Tuhan tidak mau dangolo di bata tarimas tu hita. Ale mulujul mana na saya tarpodom dang mubasyan akka ulaw na nasotama dia dopan ni debata. Iko doneng taber yang jala takas di area roro ni debata. Iko di pasiding debatado. Tuhan akan memisahkan antara gandum dan ilalang. Maka kita tidak menginginkan itu.
Kita selalu mempercayai seperti lagu yang kita nyanyikan di dalam kidung jemaat itu, bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, pada saat itu aku pun serta. Tahap persyai ma amang ina, bisa sadiari dopetiki di lehon debata di hita di tonga-tonga di portibion, mangula ma jalamar parbue ma di bagasan parngoluata. Amin. Martang yang mahita. Muliate ale Tuhan di hatam nanunga hutangi ho kami di bagasan minggu sadarion, napai ngotok kami ale Tuhan asa toktong kami mai mahon harorom di bagasan parnguluan nami na toktong di bagasan hati uron, na tetap berjaga-jaga manomu-nomu harorom na pa dua halihon. Jala usuluko kami ale Tuhan, gulu nami na toktong berbaju jirahkan iman, kasih, dan keselamatan. Asa ima Tuhan na toktong mengajari kami na huanguluho kami di tonga-tonga ni parnguluan nami. Bisan sadiari dopetiki na nilihon ni dibata tuhami, na ikodo kami ale Tuhan, mangula hobar tulomoni roham. Asa unang tarimas pujalo kami ale Tuhan rimasmu. Aidang dihalomohoko ale Tuhan akan aniasianmu, tu bagasan panguhuman. Nunga di paradeho ale Tuhan haluaon, tu kami akan aniasianmu. Atong ajari kami ale Tuhan marhite todim, asa toktong huparhasia kami tikinami tu aka ulaon na denggan. Ala harorom pe ale Tuhan, songon panakobor ngito. Dang huboto kami sadiari, adigan harorom panjoonmu tu kami. Alani ikodo hulaho kami aka ulaon na denggan. Manang adiga pe huale Tuhan ro, ikon hupataridaho kami do diri nami songon anak hati uron. Ajari kami ale Tuhan, molo di bagasan haholomo kami. Dang dope kami ale Tuhan, ro tu adopanmu, mananggalhon saluhut aka ulaon nami na sotama di adopanmu. Urupi kami ale Tuhan. Ajari kami, asa di bagasan uduk do serep ni roha ale Tuhan roh kami tu adopanmu, mananggalhon hadosaon nami, mangido hasesaan ni roha tu ale Tuhan, hasesaan ni dosa, asa anggia Tuhan kami, gabe yanakon mo na daulat, maroha na denggan, boy gabe tama majalo haluo na pinaradem, tuaka naniasian mo ale Tuhan. Papos roha nami ale Tuhan di pardalanan nami si kanupari. Atik molo hujupangi kami aka hamaolon. Aka tahi-tahi ni si bolis nanayang mabahe kami madabu tu bagasan dosa. Urupi kami ale Tuhan asa toktong kami gabe jol manasatia. Na toktong makabiari ho ale Tuhan. Jala toktong gabe ianakonmu na marojahan di bagasan hatam. Asa didapot ho kami ale Tuhan gabe ianakonmu na toktong satia saat tu ujungna. Asa dapoton nami ma Tuhan tupal hanggoluani. Pasu-pasu ma aka ruas ni huriam. Naboy marpungu di bagasan minggu sadarion. Saat tu sian na mek saat tu nama tua. Toktong dongani jala ajari mahami ale Tuhan. Mandalani ngulu nami si kanupari. Toktong tiroi hami ale Tuhan marhite todim. Di aka par rumah tanggaon nami. Di aka par karejuan nami. Di aka par sauran nami. Di tonga-tonga ni umaliang ni bagas nami. Nang di manang di dia pe hami ale Tuhan. Asa toktong molohona maniroi jalan na mangajari hami ale Tuhan. Huboto kami dalan nami. Na buy hulahok kami hobar tulomo ni roham. Pasu-pasu ma aka ruas ni huriam. Na makilalahon asin ni roham. Marhiti gajang ni umur. Na pinasahat mo tu nasida. Sian ulang tahun kelahiran dot ulang tahun pernikahan. Setoktong ma Tuhan di bagasan las ni roha nasida mandalani nguluna. Uduk ma dilehoko ale Tuhan gajang ni umur mardongan hari pason. Pasu-pasu pardalanan ni nguluna. Nang dia karuas ni huria nami pe ale Tuhan na tongon di bagasan parsahiton. Na ikopea di rumah sakit manang di jabu nasida ganup marsada-sada. Dulu manasida ale Tuhan di bagasan holong ni roham. Pasu-pasu ma aka ubak do aka sipanganon. Asa anggia Tuhan igabe parhiteanmu. Jupang manasida di bagasan hahi pason. Jala boy hami ale Tuhan rap marpungu. Di tonga-tonga ni parsoran di huriamon. Nang di pardalanan ni huriam pe ale Tuhan di aka pakobasyonna di bagasan saminggon. Pasu-pasu hami ale Tuhan nang salut aka ruas ni huriam. Asa di bagasan sadani roh hami ale Tuhan di nalaho parsidohot
dina mangulahon aka pakobasyon nami di tonga-tonga ni huriam. Asa ima Tuhan dalan nami dinalho pahebakon pelayanan nang patakon ha porsyon nami mangihutok ko. Nang hutangnya ko kami do ali Tuhan disandok aka rencana ni huriam tarlumobi ma di bagasan minggu sadarion na pinatupahon ima kebaktian minggu di pos pelayanan goa pasu-pasu ma ali Tuhan par minggu ni jela pasu-pasu ma Tuhan sakap ni huriam na nang pahebakon pos pelayanan di goa nang disalut aka panitia dok salut aka ruas ni huriam na mangalion roha dok pikiranna asa anggia Tuhan dalan nami mai dinalaho pahebakon ulaon ni huriam HKBP di tonga-tonga ni Sulawesi Selatanon nang di ulaon ni amang padita resok nami piale Tuhan di nama dohoti di HKBP Tamarunang ima di pesta gotilon ale Tuhan dohot pesta ulang tahun pasu-pasu ma ulaon ni asabui mardalan dohot denggan hombar tulomo ni roham nang hutangnya kok kami do ale Tuhan di pardalanan ni bangso nami urupi jala pargogoi ma aka partogi ni bangso namion asa tok-tok nasida Tuhan mangulah hobar tulomo ni roham pasu-pasu ma ale Tuhan nasida asa mangalehon kesejahteraan keamanan ale Tuhan tarlumobi di masa-masa tahun politik ale Tuhan nang disaluhut akadongan nami pe na haurangan na hatuharaparon na di bagasan bencana alam dot aka parporangan tuk maos asini roham ale Tuhan namandau ni nasida na toktong mangurupi nasida di bagasan akan namasa parsorion di tonga-tonga ni ngoluna jala pos dorohanami ale Tuhan saluhut aka bangso na adong di tonga-tonga ni Portibion parsidoho ma ale Tuhan dinalaho menyerukan perdamaian di tonga-tonga di bangso namar porang asa anggia Tuhan boy hami di tonga-tonga ni Portibion mardame sonang madalani ngolu nami obar tulomo ni roham atau ngale Tuhan saat di homa parnguluan nami ajari hami ale Tuhan dinalaho mangula aka ulon nami di bagasan saminggon huboto hami doho ale Tuhan para siroha natoktong manugu-nugu hami tu akadalan nadinggan alani paposma roha nami on ma ale Tuhan tangyang nami na usobaho kami di bagasan gowar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amen. Marede mahita sian buku ede 820 ayat sada do udukna huhukma tapapungu peliata tujuh tu kategorial ama HKBP pusat. Oh
tangiakon mapeleata ale de bata ama nami na di banua gijang kodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan do na sa ulibasa na mauliutus upasahat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho say jalo may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa hu parhasia kami peleanon patimbulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silihon-lehon mitu hami asalam girgir hami mandok mau liate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale ama nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hongoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita, disodakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana mida hita, di dopakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala dipasorhon ma damena tutondita be. Amin. Selamat hari Minggu Madihita.